Reklamlardan sonra anlama yolculuk devam ediyor efendim. Uzman klinik psikolog Beliz Gönce hanımefendi ile beraber öfke kontrolünü konuşuyoruz. Öfke nedir, nasıl bir durumdur, duygudur, hangi durumlarda insan öfkelenir? Bunlardan bahsettik birinci yarıda. Şimdi öfke ile ilgili olan kısımda, şimdi öfkeyle baş etmede bir de yanlış olan şeyler var. Toplum tarafından doğru olduğu düşünülen ama yanlış bir öfke kontrol mekanizması var. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Öfke az önce de bahsettiğimiz gibi bir sorun çözme aracı değildir. Öfke normal, öfkelenmek çok normal bir şey. Fakat öfkenin saldırganlığa dönmesi hiç normal ve doğru bir şey değildir. Doğru bilinen en büyük yanlış da budur. Öfkelenmek normal, öfkeli davranış sergilemek normal değildir. Peki bu mesela nasıl olabilir? Öfkeyi çözme, öfke yaşadığınız durumda sorun çözme becerisiyle alakalıdır bu da. Öfkelenmeniz çok doğal, her insan içinde olan normal bir duygu. Fakat bunu dışarıya nasıl yansıttığınız çok önemli. Hiç öfkelenmiyor, ne kadar iyi görüyor musun? İşte öfkelenmiyor, ne kadar naif bir insan. Öyle bir insan asla olamaz. Yani öfke, sevinç gibi, üzüntü gibi her insanın içinde vardır. O yüzden hani hiç öfkesiz bir insan asla olmaz. Öfkelenmek çok doğrudur. Fakat öfkeli davranış sergilemek yanlıştır. Öfke zaten hislerimizi ifade etmemizi sağlıyor. Yani öfkelenmesek, hani öfke biraz kızgınlık, bir şey ifade edeceğiz. Bir enerji akışı olmalı ki hayatımızda. Öfke de hayatımıza renk katan, canlılık katan ve yaşayabilmemiz için sebeplerden bir tanesi zaten. Peki mesela bir de şu var. Öfkeyi yok saymak ya da işte eşimize kızıp çocuğumuza bağırmak, komşuya kızıp evde bunun acısını başkasından çıkarmak. Bir de öfkeyle ilgili böyle bir tutarsız halimiz var. Biz öfkelendiğimizde kime öfkelendiğimizi neden bilmiyoruz? Yani doğru kişiye neden kanalize etmiyoruz? Çünkü şöyle bir şey var burada. Öfkenin temelinde de aslında yatan şey kontrol edememe duygusu. Yani kişinin elinden kontrol gittiğinde kişi öfkelenebiliyor. Mesela ev ortamında öfkelendi. Evde bir durum yaşandı, bir kavga yaşandı. Fakat o sırada evin ortamı gereği kişi bunu bastırıp veya öfkesini bahsetmek istediği, dışa vurmak istediği kişiden eğer bir çekingenlik yaşıyorsa kişi öfkesini başka bir yere kanalize edecektir haklı olarak. Yani mesela ev içerisinde bir anne baba ve ergen bir çocuk düşünelim. Ergen çocuk dışarıya çıkmak istediğinde eğer baba izin vermiyorsa ve evde otorite figürü baba, fakat otorite değil, otoriteden ziyade bir korku figürü olarak eğer çocuk bunu zihninde özdeşleştirmişse çocuk babasına hayır diyemediği için o hayır içinden büyük bir alev topu gibi dışarıda bir başkasına kanalize edebilir, kanalize olabilir. Yani bunun temelinde öfkeyi yaşadığınız kişiye dışa vuramama, onunla bunu paylaşamama, ondan bir korku, ondan bir çekinme veya daha çok yaralanırım hissi, yaralanırım korkusu varsa kişi o kişiyle öfkesini paylaşmaz, başka bir yere kanalize eder. Akran zorbalığında bile bunu gözlemlemek gerekti o zaman. Yani bu çocuk neye bu kadar öfkeli, kime bu kadar öfkeli de dışarıda öfkesini dışa vurmaya çalışıyor gibi diyebiliriz. Çocuklarda mesela bunu çok güzel gözlemliyoruz biz gelen danışanlarla. Oyun terapilerinde mesela çok güzel ortaya çıkıyor. Bir evcilik oynuyoruz mesela ve bu evcilikte babanın çocuğa tavrı, çocuğun babaya tavrı, çocuğun yaşadıkları o kadar güzel ortaya çıkıyor ki hani çocuk acaba babasından korkuyor, bir şey istiyor, isteklerini dile getiremiyor. Hepsini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yani o evdeki figür veya o disiplin, otorite bunların şekli çok önemli. Şimdi tamam, o zaman dedik ki öfke var hayatımızın içinde. Öfkeyle barışık bir şekilde yaşamak için öfkemizi nasıl kontrol altına almalıyız? Nasıl tanımalıyız öfkemizi? Şöyle, öfkeye öncelikle nasıl yaklaşıyoruz öfkemize? Bu çok önemli. Birincisi, acaba biz öfkemize dürtüsel mi yaklaşıyoruz? Yani öfkeli bir durum yaşadığımızda o an hiç düşünmeden dürtülerimizin gerektirdiği gibi hiç düşünmeden hareket edip karşı tarafa tepkimizi öyle mi gösteriyoruz? Etrafı kırmak olabilir, karşı tarafa zarar vermek olabilir, herhangi bir şiddet içeren davranış olabilir. Dürtüsel mi davranıyoruz? İkinci
davranış şeklimizse acaba biz görmezden mi gelmeyi kullanıyoruz? Yani görmezden gelip o an önemsemeden o an nasıl yaşanıyorsa öyle da yaşayıp daha sonra mı acaba düşünüyoruz bunları? Çünkü düşünmeden davrandığınız her şey size ileride daha katlanarak dönecektir. Görmezden gelme yaklaşımı da bunu içerir. Bir üçüncü ve hepimizin de tasvip ettiği davranış şekli de akılcı yaklaşım. Ben neden öfkeleniyorum? Öfkelendiğim bu durum benim içerimde hangi duygumu canlandırıyor ve hangi duyguma dokunuyor? Öfke yaşadığım olayda bu olaydaki kişilerin rolü nedir? Bu kişiler benim hangi duygumu harekete geçirdi? Bana ne hissettirdiler? Bana ne hissettirdi? Bu öfke oyunundaki rolleri nedir? Öncelikle buna bakılıyor. Akılcı yaklaşım tasvip ettiğimiz ve doğru olan yaklaşım. Fakat dürtüsel ve görmezden gelme her zaman öfkeyi daha da katlayarak kişinin hayatına sorun olarak getiriyor. Akılcı yaklaşım için tiyoları var mı bu işin? Akılcı yaklaşımı şu şekilde düşünebiliriz. Öncelikle kişi kendisini tanıması gerekiyor. Öncelikle öfke duygusuyla barışması gerekiyor. Öfke benim içimde var olan bir duygu. Tıpkı üzüntü gibi, sevinç gibi yaşadığım gündelik bir duygu. Ben bu öfkemi kabul etmeliyim. Kabul ettikten sonra benim bu öfkem hangi durumlarda ortaya çıkıyor? Tetikleyen olaylar neler? Peki bu olaylar yaşandığında hangi kişilerle yaşıyorum? Bu kişilerin benim hayatımdaki yerleri neler? Bunu bilmek çok önemli. Çünkü öfkenin en büyük hatası şu, yaşanan bir olay kişiyi öfkelendirmiyor. Yaşanan olay sadece tetikliyor. Öfkenizden karşınızdaki insan suçlu değil. Öfkenizden siz sorumlusunuz. Bu çok önemli bir şey. Mesela nefsi müdafaa falan hani Evet. böyle şeyler oluyor ya. Ne yapayım, çok öfkelendim. O da bana bunu yaptı, yapmasaydı. Onun yaptığı ya da yapmadığı değil. Sen neden öfkelendin bu duruma? Öfke çünkü senin içinde var olan bir duygu. Bununla kişinin barışması çok önemli. Öncelikle kabul etmek ve bu öfke yaşanılan durum neden beni öfkelendiriyor? Benim hangi duyguma dokunuyor? Değersizlik yargım olabilir, engellenmişliğim olabilir, bastırıldığım bir şeyler olabilir ama o benim neyime dokunuyor? Hangi Haksızlığa duyguma? uğradım. Öfkede en çok zaten yetersizlik, değersizlik ya da haksızlığa Haksızlık, uğrama duygusu. İnat, Evet. kıskançlık, bu duygu, bunlar da çok fazla öfkeyi ve İnsan kontrol edememek. kıskandığında kıskandığımızla yaşadığımız öfkeyle kendimizi haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüz zamanki öfke aslında aynı tepkileri gösterir mi bize? Aynı tepkileri şöyle göstermez. Şimdi toplumumuzda kıskançlık kötü bir şey olarak biliniyor. İşte kıskançlık, ay ben hiç kıskanmam. Kıskançlık çok kötü bir şey, asla yapmam. Hani Öyle böyle bir şey yok ama. kıskançlık da, kibir de hepsi bir insanda olması gereken evet. duygular. Sadece dozajı çok önemli. Eğer sizde kıskançlık veya kibir birazcık daha öndeyse evet, toplumda bir problem yaşayabilirsiniz toplu alanlarda. Fakat her insanda olması gerekiyor. Şimdi kıskançlıkta öfke neden meydana çıkıyor? Siz bir şey kıskanıyorsunuz. Kıskanmak çok normal. Fakat anormal boyuta taşınmasının altında yatan şey insanın hırsı. İnsan hırslı da olması gerekiyor çünkü bir şeyleri başarmak için. Fakat başarıdan ziyade birinci olacağım diye yanımdaki kişinin hayatını kötü yönde etkilemeye çalışırsam burada hırsım ve kıskançlığım kötü bir yönde kanalize olmuş oluyor ve böylece de öfkem çığ gibi büyüyor. Daha kötü bir şekilde dışarıya çıkıyor. Yani şunu diyebiliriz. Aslında hayatımızdaki öfke gibi diğer kıskançlık, haset, kibir gibi olumsuz duyguların varlığı doğru bir şekilde koordine edebildiğimiz zaman bize faydası olur. Ama ayarını kaçırdığımız zaman başkasına da zarar olacak, kendimize de zarar olacak. Kesinlikle. Yani bir başkasına zarar vermeye başladığı noktada sizin kıskançlığınız, kibiriniz, inadınız, her şeyiniz demek ki doğru bir şekilde içerinizde bulunmuyor. Peki öfke yönetimini nasıl yapacağız? Öfke yönetimi için gene az önce bahsettiğim gibi öfkemizi tanımak çok önemli. Öfkeyi, neden öfkelendiğimizi bulmak çok önemli. Bu öfke duygumuz hangi durumlarda ortaya çıkıyor, kimlerle beraberken ortaya çıkıyor, bunlar çok önemli. Yönetme kısmı ise kişinin birazcık daha öfkeye verdiği anlamlarla alakalı. Ben danışanlarımla hep bunu yapıyorum. Mesela böyle bir tane kağıt alıyorum. Şimdi bu kağıt dümdüz bir kağıt.
Bu sizin öfkeniz olduğunu farz edelim. Siz öfkenizi nasıl dışarıya vuruyorsunuz diyorum. Beliz Hanım normal bir kağıt falan diyorlar. Böyle değil. Bunu istediğiniz şekle getirebilirsiniz. İşte böyle yapabilirsiniz. Arkanıza alabilirsiniz, yana atabilirsiniz, fırlatabilirsiniz, sert bir şekilde atabilirsiniz. Siz bu öfkenizi nasıl dışa vuruyorsunuz? Mesela işte böyle buruşturduktan sonra sertçe fırlatıyorlar. Sonra alıyorum o kağıdı ve diyorum ki aslında böyle dümdüz bir şeydi. Sen bunu bu şekilde ifade etmeyi tercih ettin. Yani sen bunu böyle yaptın ve sert bir şekilde attın. Sen öfkeni demek ki bu şekilde dışa vuruyorsun. Ama öfke baktığınızda Dümdüz bir şey. dümdüz böyle bir şey. Yani normal bir duygu. Fakat sizin ona yüklediğiniz anlamlarla öfkeniz karmaşa haline geliyor. Şöyle düşünelim. Mesela yumurta. Yumurta deyince sizin aklınıza ilk ne geliyor? Nasıl bir yumurta geliyor? Beyaz, yuvarlak, kahvaltıda yediğimiz tavuk yumurtası Mesela geliyor. benim de aklıma ilk olarak menemen geliyor. Neden? Çünkü ben yumurtayı en çok menemen haliyle seviyorum ve ben onu zihnimde o şekilde canlandırıp öyle kabul ediyorum. İşte tıpkı öfke de böyle. Siz öfkenizi sorun çözme kısmında nasıl öğrendiyseniz zihninizde de ilk o şekilde canlanıyor. Peki biz bu buruşturup attıktan sonra öfkemizi nasıl düz kağıt haline getirebiliriz? Öfke de tabii ki belli bir terapötik süreç çok önemli ilk başında. Fakat son gelinen noktayı ben size birazcık bahsedeyim. Kişi bir süre sonra zihninde bunun senaryosunu kurmaya başlıyor. Öfkelendiğimde ben ne yapıyorum ve sonuçları neler oluyor diye çok fazla üzerine çalışıyoruz ve bir süre sonra kişi öfke anında sonuçlarını düşünebilir hale geliyor. Yani öfkesiyle ilgili daha bilinçli bir hale gelebiliyor. Çünkü kişi öfkelendiği anda kendisini hiç tanımaz hale gelebiliyor. Vurabiliyor, kırabiliyor, fiziksel zarar verebiliyor, şiddete başvurabiliyor, küfür edebiliyor ve sonra dönüp diyor ki ben normalde bu değilim, ben nasıl bunları yapabildim? Ama bizim terapötik sürecin sonucunda geldiğimiz nokta ise kişinin öfke duygusunu tanımasını sağlamak ve bu öfke duygusu sonucunda yapmış olduğu hareketleri daha rasyonalize edebilmeye çalışmak. Yani bir süre sonra kişi ben bunu yapmamalıyım çünkü geldiğim noktada kendimi tanımaz hale geliyorum. Fakat ben artık öfkemi tanıyorum. Bana zararlarını biliyorum. Hangi durumlarda öfkelendiğimi biliyorum ve bunu daha farklı bir şekilde kanalize etmeyi başarabilirim. Bu inanca geliyor kişi. Öfke duygumu yaşıyorum. Öfkelendiğimde neler yapıyorum? Ben artık bunu biliyorum. Yani öfkelendiğimde sanki evde bir kamera var ve o kameradan kendimi gözlemlediğim zaman yaptığım yanlışların, tuhaflıkların farkına varıyorum ve diyorum ki dur, yani Yıldız dur, bir şeyleri değiştirmen gerekli, bir şeyleri düzeltmen gerekiyor. Bu kadar öfkelenmesi gereken bir durum değil. Sinirlendiğimde bu bardağı alıp buraya atmak zorunda değilim. Bunu başka türlü ifade edip kendimi başka türlü de daha rahatlatabilirim. Öfkenizi tanımak. Evet. En önemli şey bu. Öfkenize tanışmanız gerekiyor. Sizin öfkeniz yabancı. İçinizdeki güzel duygular insana her zaman yoldaştır. Mutluyken her şey çok güzeldir, sevinçlidir. Fakat mutsuz veya olumsuz duygular geldiğinde kişi her zaman yabancılaşır. Ve yabancılaştığında reddeder. Ben öfkeli birisi değilim. Hayır, o bana bunu yaptı. Kim olsa benim yerimde böyle Evet. davranırdı. Yani öfkeyi seviyoruz. Yani toplum olarak yani öfkeleneceğim tabii ki. Yani öfkeyi Hak görmek. tabii öfkeyi değiştirmek gibi bir algımız, çabamız zaten yok. Yani böyle bir şey olamaz ki, siz beni sinirlendiriyorsunuz. Ne hakla sinirlendirirsiniz? Siz yapmayın bana, ben de sinirlenmeyeyim. Kimse kendi öfkesini tanımak ve bunu değiştirmek gibi bir çaba içerisinde değil. Siz beni öfkelendirmeyin. Söylediğimiz şey hep bu toplum olarak. Önce bunun bir farkında olup değişim için bir adım atmak gerekli herhalde öfke Kesinlikle. konusunda. Öncelikle farkındalık, öncelikle öfkenizle tanışmak. Daha sonra neden öfkeleniyorum, hangi duyguma dokunuyor? Çünkü öfkeleniyorsanız mutlaka içinizde bir yerde bir duygunuza dokunuyordur. Yani öfkenin ipuçları vardır. Fiziksel ipuçları, Evet, buyurun. duygusal ipuçları, zihinsel ipuçları gibi. Mesela fiziksel ipuçları şöyledir. Kişi yumruklarını sıkar, duvara vurur. Fiziksel anlamda zararlar verir. Duygusal anlamdaki ipucu ise kişinin içindeki her zaman değersizlik hissi. O beni zaten önemsemiyor ki. Annem benim hiçbir yaptığımı zaten bugüne kadar takdir etmedi ki. Arkadaşım
hiçbir zaman bana değer vermedi ki. Hep bir değersizlik şeması kişinin duygusal ipucudur öfke konusunda. Zihinsel olarak da zihin hep şunu söyler. O seni önemsemiyor. Yani duygusal tarafta bir kırılganlık, zihinsel olarak da hep bir akıl oyunu. O seni önemsemiyor. Bak gördün mü o sana bunu yaptı. Önemseseydi sana bunu yapmazdı gibi. Ama bu insanı hasta eden bir tarafa doğru, ruhsal Tabii olarak ki. hasta eden bir tarafa doğru Kesinlikle. götürür. O seni önemsemiyor duygusu. Yani bu cümle bir insanın kendine söyleyebileceği en ağır cümle. İşte eğer içinizde bir yerde bugüne kadar tanışmadığınız veya yüzleşmediğiniz ve kabul etmediğiniz bazı duygularınız veya yaşanmışlıklarınız varsa işte bu ipuçları öfkenin zihinsel, duygusal gibi bunlarla ortaya çıkabilir. Tabii ki de çok kötü bir şey insanın kendisini değersiz veya aşağılanmış hissetmesi. Fakat öfkede de söylediğim gibi yaşadığınız olay veya karşınızdaki kişi size bunu hissettirmiyor. O sadece bir tetikleyici. Bunlar zaten sizin içinizde, derinlerde bir yerde her zaman olan ve sizin diplere çok yönde attığınız bazı duygularınız, yüzleşmediğiniz. Yaşadığınız olaylar sadece tetikliyor bunları ve meydana çıkıyor. Evet. Peki öfkede kilit sorunlar nelerdir karşılaştığınız ya da ne diyebiliriz bu Kilit konuda? sorunlar kesinlikle kişi elinden kontrolü kaybettiğinde öfkeleniyor. Aslında şöyle düşünebiliriz. Metropol bir şehirde yaşıyoruz. Ve trafikte kaldığımızda ne kadar çok kavgalar oluyor. Akşamları haberlerde izliyoruz, görüyoruz hepimiz. Peki neden kişi trafikte kaldığında yani birbirinin canına kastedebilir ki? Hani nasıl bir duruma geliniyor ki trafikte bile kalmak kişinin asla kabul edebileceği bir şey haline gelmiyor, halinden çıkıyor. Çünkü orada bir tahammülsüzlük var. Evet. Tahammül edemiyoruz. Toplumumuzun mesela en büyük problemi kesinlikle bu. Tahammül sınırımız Evet. çok düşük. Peki tahammül sınırımızı nasıl geliştirebiliriz? Çok sevdiğim bir hikaye var benim. Bir usta çırak hikayesi. Bir gün bir usta sürekli sinirlenen ve sürekli öfkelenen bir çırağını eline tuz veriyor. Tuz verdikten sonra hemen tuzu işte alıyor. Daha sonra hemen suyu içiyor. Nasıl hissediyorsun kendini diyor. Sinirleniyor işte ağzım yandı, tuz beni yaktı falan gibi. Daha sonra birlikte çıkıp bir göl kenarına gidiyorlar. Gölde yine eline bir avuç tuz veriyor ve bu sefer de gölden o su içmesini istiyor. Bu sefer ne hissettin diyor. Ferahladım diyor. Peki ne farkı var? İkisindeki tuz miktarı da aynı. Aynı, evet. Aynı öfkenizdeki miktar gibi. Öfke her miktarda, her durumda aynı miktarda. Fakat bir bardak suyun etkisiyle gölün etkisi ne kadar farklı? Yani birazcık genişlik çok önemli. Siz öfkeli bir durumla karşılaştığınızda bir bardak suyun içinden değil, gölden içiyormuş gibi kendinizi hissederseniz, yani birazcık daha kendinizi geniş tutmayı başarırsanız öfkeniz o kadar daha kontrol altına alınabilir. Dediğim gibi öfke tamamıyla ona yüklediğimiz anlamla alakalı. Göl anlamı da yükleyebilirsiniz, bir bardak su anlamı da yükleyebilirsiniz. Evet. Öfkede bir de kaplumbağa tekniği uyguluyorlar. Bunu da biliyorsunuzdur belki. Kaplumbağa gibi önce bir duruyorsun, bekliyorsun orada işte yavaşla, dur, bekle. Şu an öfkelendin ya da tehlikedesin. Bir şey var, ortada tehlikeli bir durum var. Ya senden gelen bir tehlike var karşı tarafa ya da sen karşı tarafa tehlike veriyorsun. Öfke var ortada. Dur, kabuğuna çekil, biraz bekle. Her şey sakinleştiği zaman, ortalık yeniden güvenli hale geldiği zaman çıkıp hayatına devam et. Tabii ki bu hayatına devam et kısmında mutlaka o öfkeyi konuş. Öfkeyi doğru zamanda, doğru yerde mutlaka konuşmanın gerekliliği çok çok önemli. Herhalde yapamadığımız ve biriktirdiğimiz bütün bunlar konuşmamamızdan kaynaklanıyor. Öfkelendiğimiz durumları konuşmamamızın en büyük etkeni bu olsa gerek Kesinlikle diye öyle. düşünüyorum. Ben bir de şöyle çalışıyorum öfke durumunda gelen danışanlarımla. Öfke bir füze gibi düşünün. Bu füzeyi biz kibritlerle uçurabiliyoruz, Evet. değil mi? Peki diyorum sizin bu füzenizin uçurumunda kullandığınız kibritleriniz kimler? Kibritleriniz neler? Bu şekilde mesela daha hani ortaya çıkıyor. Çünkü siz onu ateşlemezseniz o füze uçmaz. Siz Evet. onu neyle ateşliyorsunuz? O ateşlenirken kimler var o ortamda? Hangi duygularınız size hakim? İçinizdeki ses size ne söylüyor da siz bir anda dışarıya onu o şekilde kanalize ediyorsunuz? Çok önemli kesinlikle. Sizin
kibritinizi yaktıran duygu ne? Evet. Ya da o kibriti ateşleyen kişiler kimler? Bunların farkında olup o insanlara karşı daha dikkatli davranmak belki de bu tahammül dediğiniz duyguyu yavaş yavaş artırmaz. En yakınımızdakiyle başlıyoruz. Eşimiz, çocuğumuz, annemiz, babamız. Eğer bunlar bizim öfke füzemizi sizin tabirinizle ateşleyebilecek konumda davranışlar sergiliyorlarsa önce bu davranışları karşılıklı bir diyaloğa dökmek ve ya da kendimizle ilgili neden ben bu kadar sinirliyim? Hani bu ayna görevi dediğimiz şey var ya, ben bu duruma çok sinirleniyorum. Yani sen bana yüzünü böyle eğdiğin zaman ben bu kadar çok sinirleniyorum. Acaba bu benim hangi duygumu tetikliyor? Neyi tetikliyor da ben bu kadar sinirleniyorum? Bir kendimize dönüp bakmamız gerekiyor. Sen bunu yaptığında neyi yaşıyorum ben? Değersiz hissediyorum, sinirleniyorum, öfkeleniyorum. O zaman hadi bunu konuşalım. Bu duygu bana neden bunu yaşattırıyor? Karşıda diyor ki aslında hani ben sana bu duyguyu yaşatmak için yapmadım bunu. Yani belki de hiçbir sebep yok, hiçbir anlam yok onun için. Çok daha böyle spontan bir şekilde oluşmuş. Ama diyor ben bu duygudan, bu tavırdan, bu oturuş biçiminden sinirleniyorum ve bunun üzerinden çok şey algılıyorum. Burada bir farklılık var. Burada benim sinirlerimi bozan bir durum var. Kesinlikle. Sonra bakıyorum ki o sadece benden kaynaklanıyor da olabilir. Bu benim düşüncem, zihnimde yarattığım bir durum da olabilir. Kesinlikle. Ya da karşımdan gelen bir durumsa karşımdaki bu tavrı değiştirmek için büyük olasılıkla eğer eşinizse ya da çocuğunuzla bir hayatı beraber paylaştığınız insansa bunu değiştirmek için çaba sarf edecektir zaten. Çaba sarf etmiyorsa orası zaten başka bir konuya giriyor. Boyutu. Ben hep şunu söylerim, bulunduğunuz durumu veya bulunduğunuz koşulları değiştiremiyor olabilirsiniz. O zaman kendi duygularınıza dönmeyi deneyin. Çünkü kişi bir başkasını kontrol edemez fakat kendisi üzerinde bir kontrolü, bir hakimiyeti, böyle bir mekanizması mevcuttur. Ben yaşadığım durumu değiştiremiyorsam kendi duygularıma dönüp bakabilirim. Ben neden inciniyorum? Neden bu durum beni rahatsız etti? Peki nasıl bunu değiştirebilirim? Nasıl düzeltebilirim? Yani birazcık kişinin kendisiyle haşır neşir olması aslında. Evet. Kendisiyle iletişime geçmesi. Toplumda veya dünyada da bence aslında bu böyle. En büyük hata bu. O kadar çok etrafla iletişim ve ilişki haline giriyoruz ve geçiyoruz ki kendimize hiç dönüp bakmıyoruz. Evet. Ben bu hayatta neyi seviyorum? Ben neye öfkeleniyorum, neye üzülüyorum? Mutlu olunca ben nasıl birisi oluyorum? Mutsuzken ben kimim? Beni neyi mutsuz ediyor? Hiç dönüp bakılmıyor kişi kendisine asla. Hep daha çok etraf ne der? O bana neden bunu yaptı? O yaptı ve ben bu yüzden bu hale geldim. Hep bir kurban arayışı. Evet, Zaten kurban. o bir üçgen vardır ya, suçlayıcı, kurban ve kurtarıcı. Evet. Hayatınızda bu üçgenden çıkabildiğiniz kadar başarılı olursunuz. Ne zaman bu üçgen içinde kaybolursunuz, bir labirent gibidir bu. Ya suçlayıcı olursunuz, ya kurban, ya kurtarıcı rolünde. Bir rol üstlenmek zorunda değilsiniz. Kendi rolünüzü çok iyi bir şekilde alışıp, barışıp, kendi rolünüzü üzerinize giyinin. En güzel rol budur kesinlikle. Yani zaten kurban rolü hiç kabul edilmiş bir rol değil ama hayatınıza bir kurtarıcı gelmek zorunda değil. O kurtarıcıyı siz beklemeyin. Kendi kurtarıcınız kendiniz olun. Kesinlikle. Yani benim öfkemi sizin dindirmeniz ya da sizin öfkenizi benim dindirmem ya da değiştirmem gibi bir çabadan öte benim öfkemi ben ne kadar değiştirebilirim, ne kadar düzeltebilirim, kendimize bakmalıyız. Benim bu öfkemi onun tavırları değiştirsin de o düzelsin de ben de sakinleşeyim diye bir dünya yok. Ya da işte sen böyle yaptığın için ben sürekli öfkeleniyorum değil. Sen bunları yapıyorsun, neden öfkeleniyorum? Benim biraz sakin olmam lazım. Benim bu öfke halini bir düzeltmem gerekiyor. Bir kendime gelmem lazım. Bir etraftaki insanlar, hani bir de şöyle bir şey var. Şu var. O zaten öfkeli. O zaten sinirli. Kabul edilmiş bir de bir Etiketleme. evet ve bu etiketle çok güzel barışabiliyor insanlar. Yani kurban rolüyle barışmak istemiyoruz. Mesela bu hiç hoşumuza gitmiyor bununla yüzleşmek. Ama işte ben zaten öfkeliyim. Yani bu şey, öfkeli insan öfkeli olarak etiketlendiği zaman çok güzel kabul görüyor ve o insan o elbiseyi üzerine giyiyor. Asla bunu değiştirmek istemiyor. İşte görmezden gelme diye bir yaklaşımdan bahsettim ya, tam Evet. olarak bu aslında. Hani Hemen toparlayarak anlatalım. tabii hani görmezden geliyor kişi. Onu zaten böyle deyip kabul edip sorunu çözmektense sorunla kalmayı tercih ediyor. Evet, yani onun öfkesiyle idare etmeyi, hayatına devam ettirmeye
Aslında devam ettireyim derken de hayatını alt üst etmeye, biriktirmeye, bir yerleri omuzlarına öfke, kin, kıskançlık, acı, hüzün biriktirmeye devam ederek hayatını yaşamaya devam ediyor. Sonrasında da zaten bedensel hastalıklar, fiziksel hastalıklar Tabii ki. oluşmaya başlıyor. Öfkeyle ilgili söylemek istediğiniz son cümleler varsa alabilirim. Son cümleler olarak fiziksel boyutunu söyleyebilirim. Kişide fiziksel olarak çok ortaya çıkabiliyor. Yani midesi, kalp çarpması, bağırsakları birçok alanında kendisini gösterebiliyor. Günlük işlevselliğini bozabiliyor. Uykusuzluk, dalgınlık, sinirlilik hali gibi. O yüzden öfkenizle barışmak çok önemli. Hiçbir alanda sorun yaşamamak için öfkenizi kabul edin, barışın ve sizin neyin öfkelendirdiğini bulun. Çünkü olay değil, sizin içinizdeki duygudan sorumlusunuz. Yaşanan olay veya kişiden değil, içinizdeki duygudan sorumlusunuz. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ederim. Efendim, bir anlama yolculuk programının daha sonuna geldik. Öfkeyi, öfke kontrolünü konuştuk. Hayatımıza öfke kontrolüne doğru kanalize edebilen günler olması temennisiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.